Cric! Crac! Nan tan lontan, yon bon ti bout tande ça. La sirène et la baleine de Djenane Saint Juste, version française. A long time ago, at the time when the Taínos were still living peacefully in Haiti, the most beautiful place on earth, que con su bote chiquito decidió remar hacia la isla de Lagunav en busca de oro.